Baengh orn njiec naaiv nor, leiz-baaix ndorm, leiz-baaix hnoi. Ih hnoi benx Dingh Gong Hitv Kuonx hnoi, Ziouv ceix en nyei hnoi. Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh maaih baengh orn daaih taux ceng Ziouv. Mbuo lomh nzoih yietc zungv bieqc daaih ceng Ziouv, baaux nzung ceng Ziouv mi'aqv. Mbuo ih zanc taux muangx doz nyei ziangh hoc oc, nor mbuo lomh nzoih njiec nziex nyei oc, tov longc norm zoqc bun Tin-Hungh yaac bun yie haih gorngv duqv dongh yie mbenc daaih oix gorngv bun mbuo hiuv nyei waac oc, bun mbuo haih duqv bieqc hnyouv. Se mv maaih nyungc nyauv zuqc mbuo oc. Tov mbuo longc norm zoqc oc. Dingc duqv gaengh gorngv waac, duqv gaengh bun mbuo nyei phone mbui oc, liuz nyauv zuqc mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh, hnoi mbuo yietc zungv maaih ziepc lengh laanh oc, mbuo njiec mingh West Sacramento Covenant Church wuov zoux leiz-baaix, Ziouv Yesu duqv ceix zipv. Mbuo nyei jiu-baang maaih mengh duqv camv laanh nyei. Liuz mbuo baaux nzung nyei yietc zungv cuotv jiex mingh nyei gorngv fih ndongc maaih biaa laanh m'jangc dorn, maaih biaa laanh m'sieqv dorn oc. Gengh fih ndongc nyei hnoi wuov. Yie naaic gaax m'sieqv dorn baaux nzung fih ndongc fai hnangv nor oc. Ninh gorngv, Ov, mbuo baaux fih ndongc nyei, mbuo ziepc laanh hnangv baaux fih ndongc nyei, ganh jauv naaiv haiz juqv deix maaih mbeux nor oc. Naaic se nduov longx aqv, laengz zingh. Zuqc ninh mv faaux jiex nor, ninh muangx nyei nor gorngv. Laengz zingh Tin-Hungh oc, hnoi yaac za'gengh longx longx haic. Hnoi mbuo mingh ndiev zoux baaix nyei jauv, jangx ceix nauz gorngv mingh gau hnamv nzuonx. Yie haiz mv hnamv nzuonx, yie haiz a'hneiv gau, hnangv janx gau nor ตื่นเต้น gau oc mingh. Liuz jiez cie lengh siepv daaih nyei, nzauh heix taux wuov mv duqv nyanc mbuo nyei zuoqv. Mbuo daaih yiem mbuo se dorng, mbuo zuqc mingh taux wuov laanh mbuo zuoqv, laanh, laanh, gengh taux wuov 7 โมง siec norm 45 nyei dorngx aqv, yie mbuo taux wuov, mv baac mv zeiz mv duqv mbiungc lorqc, longc opv deix hnangv, bun ndiev bung naaic. Nyanc baac hnaangx, nyanc gaengh nyanc hnaangx hitv nor duih hlo nyei oc, nyanc baac hnaangx aengx lorz mi'aqv. Laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh za'gengh bun mbiungc mbuo duih oc, duih mbiungc bun mbuo aengx mv lauh aengx mbuo aengx duqv nyuoqc aqv lorqc. Mbuo mv duqv gaengh nqemh guaix, juangv haic, duih mbiungc jangx jienv oc, mv duqv guaix, mv duqv guaix lungh, mv duqv guaix ndau. Lungh se Tin-Hungh zeix daaih, ndau se Tin-Hungh zeix daaih. Mbuo nyei Ziouv naaic gengh longx haic, gengh hlo haic oc. Bun mbiungc mbuo, bun nyuoqc mbuo oc. Liuz lungh duih mbiungc yaac liemh yie yaac liemh meih fih hnangv nyei. Ninh gorngv, Tin-Hungh hnamv mbuo dauh dauh oc. Liemh mbuo, liemh yie liemh meih, liemh ninh fih hnangv nyei, duqv dorn fih hnangv nyei. Tin-Hungh hnamv mbuo dauh dauh. Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Ih hnoi mbuo horpc zuqc, ih hnoi nor leiz-baaix daaih kouv deix fai oc, daaih camv deix fai, ih hnoi daaih maiv nangc camv saa saa nor. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo zorqv ziangh hoc daaih mv zeiz naaiv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Naaic mbuo mingh mangc taux mbuo nyei Ging-Sou oc, mbuo nyei mbenc daaih nyei waac gorngv taux dauh norm wedding naaiv setv jiu-baang benx 12 hlaax nyei, 12 aqv, norm leiz-baaix oc, norm leiz-baaix hnangv, 12 hlaax jomc aqv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, dorh jienv mbuo yietc hnyangx aav lamh dorngx aqv, 2024 naaiv. Mbuo nyei haaix hnoi yaac mv ndaauv, hlaax yaac mv ndaauv, hnyangx yaac mv ndaauv oc, yaac dorngx aqv. Hnangv naaic nor mbuo zuqc nduov jienh fu-sux Ziouv, mbuo nyei ziangh hoc naaiv baamh gen naaic mv maaih lauh aqv. Yie haiz, yie ganh nor zungv haiz zoux zipv norm gong zoux zungv 11 hnyangx, ih hnyangx oc, 11 hnyangx naaiv deix aqv. Nor zungv haiz mv duqv zoux lauh. Mv baac jiex mingh wuov douc wuov naaic tengx jienv nyei lorqc, tengx jienv doic oc, zoux daaih duqv oix zuqc zunh doz nyei tengx jienv doic zoux, aengx tengx jienv dorh nzung, aengx tengx jienv njaaux leiz-baaix horpc lo haaix oc. Yiem norm jiu-baang duqv lamh duqv 40 hnyangx aqv. Aamen. Mbuo dongh wuov mv suiv mingh haaix ndau wuov deix wuov oc, laengz zingh mbuo oc. Za'gengh nduov yie mbuo yiem naaiv lauh aqv. Hnangv naaic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh oix tengx mbuo dauh dauh oc. Sienx Yesu oix zuqc jangx nzung gorngv meih mingh haaix leiz-baaix hnoi oc. Sienx Yesu mv zeiz hnangv nor, yietc zungv nzuonx daaih ceng Ziouv oc, oix zuqc leiz-baaix hnoi mv mingh haaix ndau liuz daaih. Naaiv oc. Aamen. Mbuo daaih naaiv hnangv ceng Tin-Hungh, ndorm jiez sin daaih mv dungx nqemh juangv, zuqc nzaaux ziangx sin liuz mbenc daaih daaih nyanc aax njuov, gorngv maaih hopv coffee nyei hopv deix coffee liuz daaih duqv, mv hopv coffee hopv deix zauh liuz daaih duqv oc. Jangx wuov, Daux Seng yie ong ninh gorngv, juangv haic hnangv oc. Se mv maaih norm mun juangv haic hnangv. Mbuo gox deix mv baac nor za'gengh juangv nyei oc mbuo. Norm zoqc naaiv juangv bun mbuo nyei liuz, juangv daaih mbuo mv corng buoz nyei, mbuo mv exercise oc, mbuo mv cuotv qaqv, mbuo nyei sin mv henv, mbuo sin yaac mv henv liuz mbuo haiz nduov mv maaih baengh orn deix, dongh norm dorngx liuz mbuo haiz buoz-zaux mun deix dongh norm dorngx wuov. Mbuo mienh gox waac gorngv, lungh opv daaih aaux lungh nor, aaux lungh naaic hnangv nor. Aaux lungh naaic, gaaiv mun fai, ngorqv mun fai, wuov buoz-zaux mun fai, buoz-zaux mbiex fai, aaux lungh jauv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie oix gorngv deix ndaangc mbuo nduov dorh mbuo nyei waac liuz, gorngv waac camv nyei liuz mbuo bieqc Ging-Sou oc. Baengh orn nyei Yesu cuotv seix zipv Merry Christmas bun dauh dauh oc. Mbuo corc se yiem jienv Merry Christmas nyei oc. Mbuo corc se yiem jienv Yesu cuotv seix zipv nyei hnoi nyei, weic zuqc Thursday wuov hnoi oc, Wednesday hnoi gaengh jiex, mbuo oix zuqc, wuov 25 hnoi gaengh jiex, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo Yesu cuotv seix zipv, mbuo zuqc ceng Tin-Hungh nyei ih hnoi, mbuo benx wuov zipv nyei hnoi. Mbuo corc yiem jienv gu'nyuoz nyei, mbuo mv gaengh duqv, mv gaengh jiex oc, mv gaengh over. Hnangv naaiv mbuo yietc zungv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh daaih zoux leiz-baaix nyei, daaih muangx Ziouv nyei doz nyei oc. Naaiv mbuo zunh doz nyei hoc dauh gorngv taux oix bun haaix nyungc weic Yesu cuotv seix zipv. Sermon title, What to Give for Christmas? What to Give for Christmas? Meih oix bun haaix nyungc Ziouv Yesu fai naaiv dauh gu'nguaaz oc cuotv seix naaiv? Ih hnoi mbuo corc se mbenc Yesu cuotv seix nyei zipv. Mbuo mbenc nziouv deix oc, liuz mbuo mv gunv mbuo norm leiz-baaix mbuo jiex mi'aqv, mv baac ih hnoi yie aengx dorh daaih bun mbuo mangc taux gorngv Yesu cuotv seix nyei jauv yiem naaiv Ging-Sou nyei waac. Mbuo oix bun haaix nyungc Yesu cuotv seix zipv? Se gorngv mbuo baamh mienh nyei cuotv seix oc, nyei zipv fai saeng-yietv hnoi oc, mv maaih, mbuo maiv zuqc wuov haaix dauh ndongc naaiv hlo, ndongc naaiv oix zuqc mbenc duqv longx. Mv baac Yesu, mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv oc, benx wuov hlo haic, tong lungh ndiev, tong norm-norm deic-bung oc, norm-norm guoqv, norm-norm deic-bung fingx-fingx mienh oix zuqc ceng ninh, mbuo huaax gaux oc. Tong haaix nyungc Esie deic-bung, Yu^lopc deic-bung, mbuo naaiv Aa^me^li^gaa deic-bung oc, ziex norm guoqv ninh benx, ziex norm deic-bung ninh benx maaih Christmas nyei dang oc, benx ndiangx, benx maan jienv dang, zorng jienv houc Yesu cuotv seix zipv tong lungh ndiev. Hnangv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv ih hnoi naaic, naaiv norm hlaax, naaiv norm leiz-baaix naaic, benx mbuo se houc Yesu cuotv seix zipv nyei hnoi. A'hnoi mbuo yaac duqv houc Yesu cuotv seix zipv. Ih hnoi mbuo yaac duqv houc Yesu cuotv seix zipv oc. Aengx duqv muangx nzunc doz, muangx taux gorngv Yesu cuotv seix jauv. A'hnoi mbuo duqv muangx taux gorngv fin-saeng zunh doz gorngv, wuov dauh Carson, Pastor Carson ninh zunh doz ninh gorngv, mbuo oix zuqc, mbuo Yesu mienh aah, mbuo oix zuqc koi mbuo hnyouv fai mbenc mbuo hnyouv daaih bun naaiv dauh gu'nguaaz yiem mbuo hnyouv, bun Yesu yiem mbuo hnyouv. Mbuo laanh laanh mienh mbuo oix zuqc zipv naaiv hiuv, zipv hiuv gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo oix zuqc mbenc mbuo hnyouv daaih bun zipv naaiv dauh gu'nguaaz yiem mbuo nyei hnyouv. Ih jaax hnoi Yesu maiv, mv yiem naaiv baamh gen aqv, weic zuqc ninh mingh tin-dorngh mi'aqv. Mbuo baamh mienh naaic, ninh zipv liuz mbuo, ninh zuoqc liuz mbuo naaic, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv koi mbuo hnyouv daaih zipv naaiv dauh gu'nguaaz yiem mbuo hnyouv, mbenc mbuo hnyouv, mbenc dorngx, mbenc dorngx zipv naaiv dauh Yesu yiem mbuo hnyouv. Liuz doqc Ging-Sou yiem wuov Matv^taai da'nyeic wuov zaang liuz da'yietv taux 15 yiemc. Matthew 2nd Matthew chapter 2, verse 1 to 15. Yie oix doqc ndaauv deix nyei oc. A'hnoi wuov ndau wuov, yie laaic duqv Pastor Carson doqc naaiv yiemc Ging-Sou mv baac ninh longc yiem Lugaa oc. Ninh yiemc longc yiem wuov Luke wuov, ih hnoi longc yiem naaiv Matthew oc, Matv^taai da'2 zaang 1 yiemc taux 15 yiemc. Dong bung daaih nyei domh fin-saeng, mbuo doqc Ging-Sou mangc gaax oc. Da'yietv yiemc, Yesu cuotv seix yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, doix zuqc Helotv zoux hungh diex. Nqa'haav maaih deix samx hleix nyei domh fin-saeng yiem dong bung daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Da'nyeic, naaic gaax, Cuotv seix daaih zoux Yiutai Mienh nyei hungh wuov dauh gu'nguaaz yiem haaix? Yie mbuo buatc ninh nyei hleix yiem dong bung cuotv ziouc daaih baaix ninh. Da'faam, Helotv muangx haiz naaiv deix waac, ninh ziouc hnyouv maiv henh yietc deix. Yiem naaiv hnyouv maiv henh yietc deix. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zuangx mienh yaac yietc zungv yaac hnyouv maiv henh nzengc. Da'feix, Helotv ziouc heuc Yiutai Mienh nyei zuangx sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng daaih nzoih yiem zunv, ziouc naaic ninh mbuo, Zoux Giduc wuov, zoux Giduc wuov, oix wuov dauh oix cuotv seix yiem haaix? Ninh mbuo dau, Yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv. Weic zuqc douc waac mienh hnangv naaiv nor fiev, Yu^ndaa Deic-Bung, Mbetc^le^hem Mungv aah! Yiem Yu^ndaa Deic-Bung meih, yiem Yu^ndaa Deic-Bung nyei domh zingh, meih maiv zeiz gauh faix jiex, weic zuqc maaih dauh domh jien oix yiem meih naaic cuotv seix daaih dorh yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh. Helotv ziouc heuc wuov deix domh fin-saeng daaih bingx jienv longx-longx nyei naaic gaax, Wuov norm hleix ziangh haaix cuotv daaih? Da'betv, naaic liuz, Helotv ziouc mbuox ninh mbuo mingh Mbetc^le^hem Mungv, longx-longx nyei lorz wuov dauh fu'jueiv. Lorz buatc nzuonx daaih mbuox yie, yie ziouc haih mingh baaix ninh. Da'juov, muangx liuz, muangx hungh diex gorngv liuz, wuov deix fin-saeng ziouc cuotv jauv mingh aqv. Zinh ndaangc yiem dong bung buatc cuotv wuov norm hleix mingh ndaangc ninh mbuo, taux fu'jueiv yiem wuov norm dorngx gu'nguaaic ziouc dingh jienv wuov. Domh fin-saeng buatc wuov norm hleix ziouc njien-youh orn-lorqc haic. Bieqc biauv mingh buatc wuov dauh fu'jueiv caux ninh nyei maa, Maa^li^yaa, ziouc gueic njiec baaix, gueic njiec ndau baaix wuov dauh gu'nguaaz, wuov dauh fu'jueiv. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo dorh daaih nyei zingh nyeic cuotv daaih fongc horc bun ninh. Maaih yiem, maaih jiem caux i nyungc ndaang nyei ndiangx-nzung, ndiangx-zung, i nyungc ndaang ndiangx-zung heuc mu^yorc caux faan^gen^sen. 12, Tin-Hungh box mbeix mbuox wuov deix domh fin-saeng maiv dungx nzuonx Helotv wuov. Ninh mbuo ziouc yangh ganh diuh jauv nzuonx ninh mbuo deic-bung. Yosepv mbuo biaux mingh I^yipv Deic-Bung. 13 yiemc. Wuov deix domh fin-saeng nzuonx mi'aqv. Maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh mbuox, box mbeix mbuox Yosepv, Jiez sin daaih, dorh jienv fu'jueiv caux meih nyei maa, caux ninh nyei maa biaux mingh I^yipv Deic-Bung, biaux mingh I^yipv Deic-Bung. Oix zuqc yiem wuov zuov taux yie mbuo, yie mbuox meih, weic zuqc Helotv oix lorz naaiv dauh fu'jueiv daix. 14, Yosepv ziouc jiez sin daaih lungh muonz zanc dorh jienv wuov dauh fu'jueiv caux fu'jueiv nyei maa biaux mingh I^yipv Deic-Bung. 15, yiem wuov zuov taux Helotv daic mingh. Hnangv naaic cuotv daaih weic bun doix nzengc Ziouv longc douc waac mienh gorngv nyei waac. Ninh gorngv, Yie heuc yie nyei dorn yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih. Yie mbuo zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv dorh yie mbuo ih hnoi nzuonx daaih fu-sux Ziouv, fu-zaangc Ziouv yiem naaiv Ziouv nyei singx dinc fai ceng Ziouv nyei dorngx. Yie mbuo za'gengh njien-youh a'hneiv haic, haiz naaiv deix waac, haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ziouv daaih cuotv seix yiem Mbetc^le^hem Mungv, yiem Yie^saengv Mbetc^le^hem Mungv, dorh yie mbuo yietc zungv zuiz-mienh, dorh yie mbuo yietc zungv baamh mienh hiuv duqv Ziouv daaih. Ih zanc yie mbuo za'gengh maaih njien-youh orn-lorqc haic, hnangv wuov deix domh fin-saeng nor maaih njien-youh orn-lorqc, zorqv zingh nyeic cuotv daaih ceng baaix Ziouv. O Ziouv aac, ih zanc dorh yie mbuo oc, muangx yie mbuo, dorh jienv yie mbuo dauh dauh fai yie mbuo hnyouv gaengh bun yie mbuo haih muangx duqv bieqc hnyouv, muangx Ziouv nyei doz, muangx bieqc hnyouv yaac zipv daaih haih longc haaix mengh baeqc taux Ziouv Yesu cuotv seix nyei jauv-louc yiem naaiv baamh gen fai yiem yie mbuo hnyouv. Ziouv bun yie mbuo mbenc ziangx hnyouv zipv Ziouv nyei doz. Ih zanc yie mbuo tov Singx Lingh dorh jauv daux gaux dengv Yesu mbuox. Aamen. Hnangv naaiv ninh gorngv taux yie mbuo maiv zeiz longc haaix nyungc bun naaiv dauh Yesu cuotv seix nyei hnoi oc, mbuo longc wuov hnyouv mingh lorz Ziouv Tin-Hungh, mingh lorz Ziouv dorh yie mbuo, benx yie mbuo hnyouv, benx yie mbuo zanc-zanc oix zuqc qiemx zuqc nyei jauv. Yie mbuo longc Ziouv Yesu dorh yie mbuo, weic Yesu cuotv seix daaih nyei ziangh hoc. Yesu cuotv seix yiem haaix norm mungv? Yiem Mbetc^le^hem Mungv oc, Yu^ndie Saengv Mbetc^le^hem Mungv. Hnangv naaic, naaiv norm saengv benx wuov hlo nyei mungv, hlo nyei saengv oc. Liuz aeqv, ninh oix cuotv seix yiem naaic daaih aqv, zoux Yiutai Mienh nyei hungh. Nduqc hnoi mbuo hiuv duqv gorngv Helotv Hungh zoux haaix nyungc oix zoux bun Yesu, zoux bun naaiv dauh gu'nguaaz fai naaiv dauh fu'jueiv. Helotv Hungh oix lorz ninh daix, mv baac ninh gorngv mbuox wuov deix yietc zungv ninh mbuo nyei domh fin-saeng fai njaaux leiz mienh yietc zungv, aeqv, ga'sie fai mbuox wuov deix samx hleix nyei mienh oc, gorngv meih mbuo mingh lorz buatc liuz aengx dorh daaih mbuox yie. Naaiv ninh daav za'eix oc, gorngv oix daix Yesu, oix daix naaiv dauh gu'nguaaz. Liuz Tin-Hungh mbuox, box mbeix mbuox Yosepv mi'aqv, box mbeix mbuox wuov deix domh fin-saeng mi'aqv. Domh fin-saeng maiv yangh wuov nzuonx daaih mbuox gorngv, O Helotv aac, yie mbuo lorz buatc gu'nguaaz nor, mv gorngv oc. Yie mbuo Helotv deix domh fin-saeng ziouc yangh ga'diuh jauv nzuonx mi'aqv hnangv naaic. Weic zuqc Tin-Hungh box mbeix, bun fin-mienh daaih box mbeix mbuox wuov deix domh fin-saeng hiuv nzengc, mbuox Yosepv mbuo hiuv nzengc oc. Hnangv naaic, box mbeix mbuox domh fin-saeng, box mbeix mbuox Yosepv mbuo biaux. Gorngv Yosepv mbuo mv dorh jienv gu'nguaaz caux jienv hmuangx doic biaux cuotv I^yipv Deic-Bung nor, Helotv Hungh daix mi'aqv, daix Ziouv Yesu mi'aqv. Daix naaiv dauh gu'nguaaz mi'aqv, mv maaih Ziouv Yesu aqv ih zanc oc. Norm lungh ndiev mv maaih Ziouv Yesu aqv, mv maaih Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn cuotv seix wuov mv maaih. Hnangv naaic ninh mbuo biaux liuz se Helotv daic mi'aqv, jiex seix mi'aqv. Ninh mbuo aengx cuotv nzuonx daaih yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv nzuonx daaih. Se gorngv taux hnangv nyei hnoi oc, wuov norm leiz-baaix, maaih dauh ninh gorngv zoux zingh ginx ninh gorngv gu'nguaaz oc. Wuov Faalo Hungh daix gu'nguaaz nor, mv zeiz Faalo Hungh oc, yie tengx goiv daaih mv joux waac oc. Mv zeiz Faalo Hungh daix gu'nguaaz, Helotv Hungh daix, oix lorz Yesu daix, naaiv dauh gu'nguaaz daix. Zoux haaix nyungc ninh zoux naaiv Helotv Hungh? Ninh oix gorngv dauh dauh dorn naaic gauv naaic, ninh mbuo mv bun liouh nyei aqv, wuov norm ziangh hoc naaic, yiem norm qangx naaic, ninh oix zorqv dauh dauh dorn naaic gauv daix nzengc. Da'faanh mbuo yungz daaih nyei haaix dauh haaix norm biauv oix maaih dorn naaic gauv nor, ninh daix nzengc. I hnyangx njiec maengx nyei gu'nguaaz daix nzengc nor, Ging-Sou ninh gorngv. Hnangv naaic, doix zuqc norm ziangh hoc Yesu yaac cuotv seix yiem wuov Yu^ndie Saengv wuov, Mbetc^le^hem Mungv wuov, Helotv Hungh oix lorz daix. Se bun cing hnangv nor. Dongh wuov norm leiz-baaix, jiex daaih i norm leiz-baaix yie gorngv wuov, zorqv nziaamv nzaatv jienv gaengh zouc caux fai gaengh ndaangc liuz aqv, Helotv Hungh gorngv, Mv deix naaiv Yesu mienh oc, mv daic wuov. Hnangv naaic dongh mv deix waac, daaih dongh mv deix sic linh jienv mingh. Helotv Hungh ziouc maaih norm hnyouv, maaih diuc hnyouv oix daix naaiv dauh Yesu, lorz naaiv Yesu daix. Gorngv cuotv seix daaih yiem haaix zoux Yiutai Mienh nyei hungh wuov, lorz buatc nzuonx daaih mbuox yie oc. Tin-Hungh ziouc jaa-ndaangc box mbeix mbuox domh fin-saeng mienh mv nzuonx aqv. Gamh nziex mv yangh diuh jauv aqv, mingh yangh ganh diuh jauv nzuonx naaiv deic-bung. Hnangv naaic mbuo mangc taux naaiv se benx wuov njoux Ziouv cuotv seix nyei jauv-louc yiem introduction wuov, fai daaih gorngv mbuo hiuv nyei waac. Se maaih hnangv naaiv nor, yiem A mingh taux wuov C, mingh taux E wuov oc. Yesu cuotv seix yiem haaix norm saengv, haaix norm mungv, naaic gaax mbuo jangx jienv oc. Meih mbuo jangx duqv nyei fai? Yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv. Oix zuqc jangx jienv naaiv oc, dauh dauh Yesu mienh oix zuqc hiuv duqv Yesu cuotv seix yiem Mbetc^le^hem Mungv, Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv. Saengv naaic se Latv California oc, hnangv zanc mbuo naaiv nor. Mungv naaic se mbuo ndau wuov Sacramento Capitol Mungv fai oc, fai Redding Mungv fai, fai San Fran Mungv fai oc, hnangv naaic benx dongh naaiv mungv. Yesu cuotv seix hnangv yiem Sacramento nor, yiem wuov Capitol nyei dorngx, benx wuov jiez gorn norm mungv aqv. Mbuo California se Sacramento benx loz mungv norm mungv ndaangc jiex yiem naaiv California. Hnangv naaic Yesu cuotv seix yiem Mbetc^le^hem Mungv oc, fih hnangv nyei. Ye^lu^saa^lem Zingh oc, benx zingh hnangv naaic. Dongh norm zingh hlo nyei jangx jienv duqv la'kuqv oc. B oc, haaix dauh oc, daaih lorz yaac bun zingh nyeic ninh. Haaix dauh daaih lorz yaac bun zingh nyeic ninh. Domh fin-saeng mbuo, buo dauh mingh lorz Yesu cuotv seix ziangh hoc naaic, lorz jienv mingh oc, zimh jienv norm hleix mingh. Nduov wuov, norm hleix naaic njang haic, mbuo heuc taux-baeqc fing wuov. Ih zanc mbuo mangc maah, gorngv mbuo 10 norm muonz zanc fai ndapv mueiz ziangh hoc mbuo mangc norm taux-baeqc fing wuov, 10 norm, 12 norm ziangh hoc norm taux-baeqc fing zungv aengx qiex deix mi'aqv oc. Mv baac 11 norm ziangh hoc mbuo mangc zaqc nyei gu'nguaaic, zaqc nyei gu'nguaaic lungh wuov taux-baeqc fing mbuo heuc. Dongh norm hleix naaic mingh cuotv daaih bun cing Yesu cuotv seix yiem norm dorngx. Domh fin-saeng mbuo buo dauh aqv, beu jienv zingh nyeic mingh lorz jienv Yesu mingh oc, lorz jienv dauh gu'nguaaz mingh taux wuov, buatc yiem ga'ndiev maaih zoh maaih laanh wuov, ninh mbuo yiem naaic biauv gu'nguaaic aqv, gueic njiec daaih, zorqv zingh nyeic daaih njiec mingh aqv, gueic njiec ndau mingh baaix naaiv dauh gu'nguaaz. Zoux haaix nyungc bun cing aqv? Baaix gu'nguaaz, bun cing leiz se Tin-Hungh hlo jiex njiec baamh gen. Naaiv norm hleix cuotv daaih yie mbuo zimh jienv daaih buatc aqv. Tin-Hungh cuotv seix yiem naaiv baamh gen, yiem norm dorngx, yiem naaiv maaz laanh gu'nyuoz. Zorqv zingh nyeic daaih bun ninh oc. Zingh nyeic naaic haaix nyungc? Mbuo ih jaax hnoi mbuo zuotc jienv beu zingh nyeic bun doic ni, bun hmuangv doic fai bun meih nyei nziaauc doic fai bun jiu-baang doic oc. Naaiv beu zingh nyeic bun se benx bun cing gorngv Yesu, mv deix domh fin-saeng dorh naaiv deix mur yorc da'yietv nyungc caux frankincense oc. Mur yorc naaic ndiangx-nzungh wuov, ndaang ndiangx-nzungh wuov, frankincense yaac ndie-ndaang wuov, dorh mingh bun Yesu caux jiem oc, maaih buo nyungc oc. Buo nyungc ga'naaiv. Naaiv mbuo sienx gorngv Tin-Hungh za'gengh jaaix haic, bun ninh ndoqc Dorn daaih baamh gen cuotv seix. Liuz aeqv, ninh oix zuqc zic duqv zipv deix zingh nyeic, se jaaix nyei zingh nyeic, jiem jaaix jiex. Wuov zanc hnoi nyei ziangh hoc Yiutai Janx ceng mur yorc ndiangx-nzungh ndaang, ndie-ndaang jaaix jiex. Maiv dangh guaih haih duqv naaiv mur yorc caux naaiv frankincense naaiv, yaac jaaix haic nyei i nyungc ga'naaiv caux jienv jiem oc. Maiv nyungc bun aqv, bun mv deix buo nyungc ga'naaiv. Ih zanc mbuo oix bun haaix nyungc mbuo nyei nziaauc doic, mbuo bun haaix nyungc mbuo hmuangv doic mbuo beu bun, bun haaix nyungc. Mbuo corc mv bun jiem oc, mbuo mv bun mv deix ga'naaiv ndaang. Ih jaax hnoi mbuo yaac mv maaih wuov Janx-Taiv deic-bung heuc น้ำหอม oc, fai น้ำหอม, Janx-Laauv deic-bung yaac maaih wuov น้ำหอม. Mbuo longc deix ga'naaiv, longc deix น้ำหอม oc, zoux ndie-ndaang aqv, zoux fuqv mbuo sin ndaang oc nyei ga'naaiv. Mv baac ih jaax hnoi mbuo mv longc aqv. Mbuo corc siouc mv duqv oc, nyungc nor mbuo benx wuov an jienv nor za'gengh ndaang siouc mv duqv. Liuz mbuo maaih ganh nyungc bun, mv baac mbuo bun mbuo hnyouv, Mbuo bun mbuo Yesu mienh aah, mbuo dauh dauh naaic, mbuo sienx ninh mienh, mbuo bun mbuo nyei hnyouv ninh, mbuo hnamv ninh, mbuo liouh mbuo nyei hnyouv, koi mbuo nyei hnyouv daaih zipv Yesu bieqc daaih bun yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz, bun ninh yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz. Hnangv naaic mbuo bun mv deix oc. Aengx C oc, doix zuqc haaix dauh zoux hungh. Jangx jienv, yie mbuox mbuo doix zuqc Helotv Hungh zoux hungh. Helotv zoux hungh wuov norm ziangh hoc, Yesu cuotv seix, Helotv zoux hungh nyei ziangh hoc, mv zeiz haaix dauh, mv zeiz haaix dauh zoux hungh, mv baac Helotv zoux hungh oc, jangx jienv. Liuz D, zoux hungh nyei mienh oix zoux haaix nyungc bun ih hnoi cuotv seix naaiv dauh fu'jueiv? Mbuo hnamv mangc gaax, ninh oix daix, ninh oix lorz daix, weic zuqc ninh gorngv, mv dauh fu'jueiv cuotv seix daaih zoux Yiutai Mienh hungh nor, yie ndortv nyei, yie ndortv nyei ตำแหน่ง aqv, fai yie ndortv nyei mengh aqv. Yie mv duqv zoux nor, ninh qiex jiez, ninh oix daix, ninh oix lorz daix Yesu. Mv baac domh fin-saeng mbuo mv nzuonx wuov daaih mbuox ninh nor, ninh mv duqv daix oc. Aengx ninh yiem gorx, ziangh gorx ninh ganh seix jiex mi'aqv. Helotv Hungh mv duqv daix wuov dauh fu'jueiv. I, domh fin-saeng mbuo dorh haaix nyungc bun ih hnoi cuotv seix wuov dauh gu'nguaaz? Dorh buo nyungc ga'naaiv oc, jiem caux mu yorc caux frankincense oc, buo nyungc jangx jienv. Mbuo beu ga'naaiv bun doic, yie jangx jienv, beiv taux yie oc, yie hnamv taux, o, mbuo Yesu mienh aah, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, mbuo oix zuqc beu ga'naaiv bun doic, beu ga'naaiv bun mbuo hmuangv doic fai beu bun mbuo nyei nzauc doic. Yie oix beu haaix nyungc? Yie oix beu nyungc ih jaax mbuo hnamv daaih oc, mbuo oix zuqc longc jienv jiex. M'jangc dorn mbuo yaac oix zuqc bun haaix nyungc, m'sieqv dorn mbuo zuqc bun haaix nyungc. Hnangv naaic mbuo lorz mv deix ga'naaiv bun. Liuz, zinh ndaangc hnoi Yesu dongh mv deix domh fin-saeng beu mv deix, mv nyungc deix buo nyungc ga'naaiv bun. Hnangv naaic mbuo jangx jienv oc, mv duqv la'kuqv, mbuo beu ga'naaiv bun doic naaiv se maaih nyungc eix leiz yiem naaiv daaih. Hnangv naaiv mbuo oix zuqc, mbuo oix maaih biei diuc jauv dorh daaih gorngv taux mbuo oix bun haaix nyungc Ziouv Yesu ih hnoi cuotv seix daaih njoux mbuo naaiv dauh domh, naaiv dauh dongh zoux Giduc. Ih hnoi cuotv seix naaiv dauh zoux Giduc, cuotv seix daaih zoux Giduc njoux mbuo. Yesu duqv naaiv norm mbuox heuc cuotv seix daaih benx Giduc cuotv seix. Se eix leiz gorngv taux Tin-Hungh caux mbuo yiem. Tin-Hungh njiec baamh gen caux mbuo yiem. Yesu Giduc naaiv norm mbuox hnangv nor eix leiz. Liuz naaic da'yietv nyungc oc, mbuo oix zuqc bun hnamv. Heuc mbuo bun hnamv oc, let us give love. Mbuo oix zuqc bun hnamv. Hnamv naaic haaix nyungc? Hnamv naaic, mbuo oix zuqc bun se dongh naaiv oc. Hnangv jang mbuo baaux nzung yaac gorngv taux mbuo hnamv mienh, hnamv mbuo ganh nor. Mbuo hnamv Yesu, mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo yaac oix zuqc hnamv mbuo gorx-youz, liuz mbuo hnamv doic laanh hnamv laanh. Se gorngv haaix dauh gorngv, yie hnamv Tin-Hungh mv baac la'guaih gorngv hnangv, meih gorx-youz naaic meih mv hnamv, meih nzorng nyei, meih zungv zanc-zanc caux ninh maaih waac oc. Hnangv naaic mv zeiz. Ging-Sou gorngv gorngv-baeqc hnangv, gorngv-baeqc nduov mbuo ganh. Se gorngv meih hnamv Tin-Hungh, meih liemh meih gorx-youz hnamv, dongh zueiz meih ga'hlen zanc naaiv oc, wuov dauh liemh ninh hnamv oc, fai liemh ninh mbuo yietc zungv hnamv, liuz mv gorngv-baeqc oc. Hnangv naaic, yiem Matv^taai aengx 22 zaang oc, 36, 40 yiemc wuov ninh gorngv, hnamv nernh nyei Ziouv oc, love the Lord, hnamv nernh nyei Ziouv. Lord naaiv, love the Lord naaiv joux waac se benx gorngv mbuo nernh Ziouv, baamh mienh waac nernh Ziouv. Mbuo zuqc hnamv mbuo nyei nernh wuov dauh Ziouv. Se gorngv nernh wuov dauh Ziouv aac, eix leiz se hnangv nor. Mbuo hnamv nernh wuov dauh Ziouv, 36 yiemc, ninh ziouc naaic gaax, Fin-Saeng aac, yietc zungv leiz-latc haaix diuh gauh longc jienv jiex? Maaih norm ziangh hoc maaih nzunc oc, Faa^li^si Mienh nyei njaaux lai fin-saeng daaih nduov Yesu oix gorngv dorngc waac wuov. Naaiv yiemc Ging-Sou ninh naaiv borqv jienv mingh oc. Ninh dau oc, Yesu dau gorngv, ninh mbuo naaic gaax, Fin-Saeng aac, yietc zungv leiz-latc haaix diuh gauh longc jienv jiex? Yesu dau, 37 yiemc, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv meih nyei Tin-Hungh. Naaiv se hlo jiex gauh longc jienv jiex nyei leiz aqv. 39, da'nyeic diuh yaac fih hnangv nyei, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. 40, Mose nyei leiz-latc caux zuangx douc waac mienh njaaux nyei yietc zungv leiz waac longc naaiv deix i diuh leiz zoux gorn. Naaiv mbuo bieqc hnyouv gorngv, wuov ih hnoi mbuo haiz hnamv naaic nyei jauv se, loz-hnoi Mose caux douc waac mienh, Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv nyei waac se naaiv deix i diuh longc gauh longc jienv jiex oc. Naaiv mbuo hiuv duqv gorngv hnamv, mbuo sienx Yesu daaih mbuo zuqc hnamv mienh, hnamv Tin-Hungh, hnamv meih gorx-youz, hnamv auv nqox, hnamv meih hmuangv doic. Naaiv benx naaiv deix i diuh leiz hlo jiex. Longc nzengc hnyouv qaqv hnamv, longc nzengc hnyouv hnamv. Mv deix hnamv, hnamv deix dien, hnamv deix baan, hnamv dangh, hnamv hnangv kuv mi'aqv. Mv zeiz hnangv nor, hnamv lauh nyei oc. Zanc-zanc hnamv, mv haih dangx. Se gorngv buatc hmien hnamv dangh hnangv, gorngv yie I love you nor fai yie hnamv meih oc nor, mv baac haaix dangh huingx nqaang mingh ga'hlen deix, mv zeiz aqv. Mv hnamv mi'aqv, mv jangx mi'aqv, mv zeiz hnangv nor. Meih yie jiu-baang doic naaiv, mbuo dauh dauh naaic mbuo zuqc laanh hnamv laanh. Meih hmuangv doic naaiv meih zuqc zanc-zanc laanh hnamv laanh oc. I hmuangv gu'nyuoz laanh hnamv laanh aqv, mv maaih waac, mv maaih sic oc, mv maaih nzaeng, mv maaih jiu tongx hnangv naaic. Mbuo hnamv Tin-Hungh aqv, mbuo yaac hnamv yuonh deix mi'aqv. Gorngv mbuo mv hnamv Tin-Hungh nor, mbuo mv yuonh oc, hnamv yuonh. Hnamv mienh naaic mv yuonh hnamv. Yie oix daaih hnamv dauh, mv oix daaih yie mv hnamv aqv. Mv zeiz hnangv nor, mv baac oix zuqc hnamv yuonh ninh wuov nyungc. Se gorngv mv nduov mbuo ganh. Aengx mbi Matv^taai da'10 zaang 34 taux 38 yiemc gorngv, Ziouv daaih ndaangc hmuangv doic. Nor mbuo ganh mangc gaax oc. He come before family. Janx waac gorngv, ninh daaih ndaangc mbuo hmuangv doic. Hnangv nor, come before family. Why come before family? I will ask you or myself. Because Jesus is the loved one. Jesus is the first one in your life, okay? Jesus is the one guiding you all the time, every day, right? Jesus is you need, the one you need. Yesu zoux nyungc mbuo hnamv ninh, zoux nyungc mbuo hnamv Yesu ndaangc, daaih ndaangc mbuo hmuangv doic. Maaih ziangh hoc mbuo hmuangv doic naaic mbuo haiz mv longc jienv ndongc haaix fai mv haiz la'kuqv nyei. Mv baac mbuo sienx Yesu naaiv, mbuo nyei Yesu naaic mbuo oix zuqc daaih ndaangc. Mv baac mbuo oix zuqc zorqv Yesu daaih ndaangc yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo zanc-zanc mbuo nyei maengc, fai mbuo nyei naaiv baamh gen norm ziangh hoc naaiv. Hnangv naaic mbuo zorqv Yesu daaih ndaangc nor, mbuo nyei family nor, fai mbuo hmuangv doic nor, mbuo mv maaih Saadaan gengh borqc mbuo. Naaiv se weic bun mbuo longc jienv dongh norm dorngx. Gorngv mbuo mv zorqv Yesu daaih ndaangc, mbuo guangc Yesu nqa'haav fai zorqv Yesu an mbuo nqa'haav, mbuo kungx mingh ndaangc hnangv naaic, mv maaih Yesu naaic, meih zoux mv cuotv nyungc oc. Hnangv naaic, janx waac gorngv, without Christ, I do nothing oc. Zorqv cuotv Tin-Hungh oc, Yesu fai zorqv cuotv Giduc, yie mv maaih nyungc, yie mv haih zoux nyungc. Hnangv naaic, mbuo mv gan Yesu nor, mbuo mv haih zoux haaix nyungc oc. Se benx gorngv Yesu daaih ndaangc mbuo, daaih ndaangc mbuo hmuangv doic. Hnangv naaic, mv dungx hnamv gorngv mbuo hmuangv doic ndongc naaiv njien-youh oc, maaih ndongc naaiv benx, ndongc naaiv nauc nyitc oc. Haaix nyungc mbuo maaih nzoih aqv, mbuo la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv oc. Ninh hnangv nor, mbuo zuqc wuov zorqv Yesu daaih ndaangc mbuo hmuangv doic se benx gorngv, mv zeiz gorngv guangc mbuo hmuangv doic mv longc hnamv Yesu hnangv, mv zeiz hnangv nor. Mv baac Yesu daaih ndaangc mbuo hmuangv doic nor, mbuo zuqc wuov haih hnamv oc, haih lorz jienv ninh nyei jauv mingh, sienx jienv mingh, longx jienv mingh. Mbuo hmuangv doic gan jienv mbuo mingh liuz aqv, yietc zungv longx aqv oc. Hnangv nor, benx wuov gan Yesu daaih ndaangc hmuangv doic hnangv nor. Maiv dungx hnamv yie daaih weic, 34 yiemc, Matv^taai da'10 zaang, 34 taux 38 yiemc wuov. Maiv dungx hnamv yie daaih weic bun baamh mienh taaih baengh, weic bun baamh gen taaih baengh. Yie maiv zeiz daaih weic bun baamh gen taaih baengh. Yie dorh nzuqc ndaauv daaih. Yie daaih weic bun dorn caux die maiv horpc, sieqv caux maa-buoc maiv horpc, sieqv caux maa maiv horpc, mbuangz caux maa-buoc maiv horpc, Biauv zong mienh zoux benx, ziouc benx ganh nyei win-wangv aqv. Haaix dauh hnamv diex maac gauh camv hnamv yie, se maiv puix gan yie zoux sai-gorx. Haaix dauh hnamv ninh nyei naamh nyouz gauh camv yie, hnamv yie, wuov dauh yaac maiv puix zoux yie nyei sai-gorx. Haaix dauh maiv ndaam jienv ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv yie mingh, wuov dauh maiv puix zoux yie nyei sai-gorx. Ni, Ging-Sou ninh nor gorngv mbuox mbuo, liuz naaic mbuo benx mbuo oix zuqc ndaam ziepc nzaangc jaax hnoi-hnoi, mbuo puix zoux Yesu sai-gorx aqv. Aeqv, liuz mbuo haih dorh mbuo hmuangv doic aqv, mbuo haih hnamv mbuo hmuangv doic aqv, mbuo haih hnamv auv nqox aqv. Nzunc hnoi mbuo benx wuov mbuo dorh jienv hmuangv doic mingh lorz Tin-Hungh. Gorngv mbuo mv hnamv, mbuo mv ndaam jienv mbuo ganh ziepc nzaangc jaax naaic, mbuo mv zorqv Yesu daaih yiem mbuo nza'hmien. Mbuo kungx zorqv mbuo hmuangv doic daaih yiem mbuo nza'hmien fai zorqv zinh nyaanh yiem mbuo nza'hmien nor, mbuo yiem baamh gen hnangv, mbuo lorz baamh gen gauh camv. Hnangv naaic mbuo mv haih longc Yesu yiem mbuo nyei maengc, mv maaih Yesu yiem mbuo maengc, mbuo mv maaih Singx Lingh dorh mbuo. Eix leiz Ging-Sou ninh nor gorngv mbuox mbuo, yiem Si oc, Matv^taai 6 zaang 33 yiemc ninh gorngv, Ziouv daaih ndaangc nyungc-nyungc, He comes before things. 33 yiemc, gauh longc jienv jiex meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Maiv zeiz, naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv ninh jaa tipv bun meih mbuo. Hnangv naaic, mbuo ei nzengc ninh nyei eix, zorqv Tin-Hungh daaih yiem wuov ndaangc. Mbuo nyungc-nyungc mbuo bun Tin-Hungh zoux Ziouv. Nyungc-nyungc mbuo fungx bun Tin-Hungh. Mv dungx hnamv gorngv oix mauv haaix nyungc duqv daaih ndui-ndui mv baac zorqv bun Tin-Hungh yiem nqa'haav, mbuo mv jangx taux Tin-Hungh. Naaiv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo naaic mv jangx taux, mv maaih laengz zingh taux bun Tin-Hungh nyei jauv. Hnangv naaic mbuo mv zeiz gorngv nduov nyungc-nyungc daaih ndaangc Tin-Hungh oc, bun daaih ndaangc Tin-Hungh nor, mbuo aqc duqv oc, mbuo aqc duqv lorz, mbuo aqc duqv sienx, mbuo aqc duqv, mv haih duqv dongh Tin-Hungh oix bun mbuo nyei wuov. Yiem ndie oc, Yo^han, 1 Yo^han 4 zaang 20 yiemc taux 21 yiemc gorngv, hnamv ganh dauh, love others. Haaix dauh gorngv, Yie hnamv Tin-Hungh, mv baac nzorng ganh nyei gorx-youz, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Weic zuqc haaix dauh maiv hnamv mangc duqv buatc nyei gorx-youz, ninh maiv haih hnamv ninh mangc maiv buatc nyei Tin-Hungh. Giduc bun naaiv diuh lingc mbuo, se haaix dauh hnamv Tin-Hungh yaac oix zuqc hnamv ganh nyei gorx-youz. Mengh gorx Ging-Sou mbuox mbuo gorngv haaix dauh mv hnamv Tin-Hungh, haaix dauh mv hnamv nyei gorx-youz nor, mbuo mv haih hnamv, mangc mv buatc Tin-Hungh. Eix leiz se Tin-Hungh mbuo mangc mv buatc, maaih fai mv maaih orqc, gengh maaih Tin-Hungh fai mv maaih orqc, mbuo sienx naaiv, mbuo mv hnamv naaic, mbuo mv hnamv Tin-Hungh. Mv gamh nziex lorz Tin-Hungh mv yiem ndau buatc mbuo wuov. Tin-Hungh mv zeiz yiem jienv ndau buatc jienv mbuo zoux haaix nyungc duqv nyei oc. Hnangv naaic mbuo mv haih hnamv mbuo gorx-youz. Mbuo mv hnamv, mbuo mv hnamv mbuo gorx-youz nor, mbuo mv haih hnamv, mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh. Tin-Hungh mangc mv buatc oc. Hnangv naaic mv baac ninh maaih nyei, ninh yiem wuov nyei. Da'nyeic oc, mbuo oix zuqc bun guangc zuiz nyei jauv. Hnangv naaic mbuo bun guangc zuiz jauv bun Tin-Hungh oc. Gorngv meih mv guangc zuiz jauv, meih mv bun Tin-Hungh, meih mv bun Tin-Hungh hnangv nor, ninh maiv tengx mbuo guangc. Mbuo, ninh mbuo haaix zanc zoux zuiz hnangv. Let us give forgiveness. Matthew 12:14, 15. Matthew 6:12 and 14, 15, sorry. Matv^taai 6 zaang 12 yiemc, 14, 15 yiemc wuov. Ninh gorngv, Tov guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, hnangv yie mbuo guangc zoux dorngc yie mbuo wuov deix mienh nyei zuiz nor. 14 yiemc, se gorngv mienh dorngc meih mbuo, meih mbuo yaac guangc bun ninh mbuo nor, meih mbuo nyei Tin-Hungh, meih mbuo nyei tin-dorngh Diex yaac guangc bun meih mbuo, yaac guangc meih nyei zuiz. Mv baac mienh dorngc meih mbuo, Meih mbuo yaac maiv guangc nor, meih mbuo nyei Zaangc Diex yaac maiv guangc bun meih mbuo, maiv guangc meih nyei zuiz, maiv guangc mbuo nyei zuiz oc. Hnangv naaic deix waac naaic, yie haiz zien oc, deix Ging-Sou waac naaic. Se gorngv mbuo sienx Yesu, yie zaqc gorngv nyei oc, mbuo mv dungx hnamv gorngv sienx Yesu daaih mbuo corc aengx nimc win bun mbuo hmuangv doic, auv nqox guangc auv guangc nqox nyei jauv fih hnangv. Sienx Yesu daaih biaux bieqc Tin-Hungh, yie nimc win bun nyei nqox fai nyei auv dongh guangc wuov. Mv zeiz hnangv naaic. Mbuo bieqc sienx Yesu daaih mbuo oix zuqc aengx hnamv da'nqaang hnamv ninh. Mv dungx hnamv gorngv zioux ninh, mv dungx hnamv gorngv youx ninh. Guangc mingh lorqc, mv longc aqv, mv haih longc aqv, mv baac mv haih longc doic, mv baac mbuo hnamv ninh nyei, corc still hnamv ninh nyei, benx gorx-youz yiem naaiv lungh ndiev oc. Hnangv naaic, mbuo dongh hnoi mienh gox waac njaaux hnangv nor gorngv, auv nqox guangc liuz oc, mv haih guangc. Se gorngv cuotv liuz mv haih longc, guangc liuz nor yaac daaih zoux mienh muoz, zoux mienh zoux muoz yiem lungh ndiev oc. Hnangv naaic, eix leiz se mbuo oix zuqc wuov hnamv oc, oix zuqc longc naaiv deix waac hnamv taux Tin-Hungh, guangc zuiz jauv oc bun taux mbuo. Guangc zuiz jauv naaic hnangv nor maaih Ging-Sou njaaux mbuo se hnangv nor longc jienv oc. Da'faam nyungc, mbuo bun longx nyei nyungc zeiv. Mienh muoz, mbuo bun longx nyei nyungc zeiv ih hnoi mbuo, let us give a good example. Mbuo bun longx nyei nyungc zeiv, bun haaix nyungc nyungc zeiv naaic, mbuo zoux nyei sic oc, fai mbuo gorngv nyei waac. Ih hnoi mbuo taux leiz-baaix dorngh oc, yie taux leiz-baaix dorngh yie oix gorngv joux waac orn hnyouv meih, meih oix gorngv joux waac orn hnyouv yie. Hnangv naaic bun longx nyei nyungc zeiv. Mv zeiz taux leiz-baaix dorngh miev mienh mienv wuov, mbuo bieqc daaih ceng Tin-Hungh mv baac maiv njiec bun doic, mv maaih baengh orn hnyouv, mingh mungz mienv wuov ndau, maiv jiu tong, mv gorngv waac, mv zeiz hnangv nor. Mv baac mbuo bun longx nyei bun doic se, longx nyei example se wuov, benx gorngv yie zoux nyei sic bun cing meih mangc mv cuotv, yie yaac longx nyei bun meih, meih yaac longx nyei bun yie nyungc wuov oc. Gorngv waac laanh gorngv laanh hnyouv oc. Hnangv naaic, da'yietv Bide oc, yiem eix wuov, da'nyeic zaang 20 yiemc, Tin-Hungh heuc meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, weic zuqc Giduc weic meih mbuo siouc kouv, zoux nyungc zeiv bun meih mbuo zuotc. Meih mbuo ziouc oix zuqc gan jienv ninh nyei zaux-mbiec yangh. Gorngv mbuo mv gan Yesu nyei zaux-mbiec yangh, mbuo mv zuotc Yesu nyei nyungc zoux, mbuo mv haih zoux longx nyungc zeiv bun haaix dauh oc. Hnangv naaic, mbuo maaih Yesu zoux nyungc zeiv bun mbuo, mbuo zuqc ei jienv nyei zaux-mbiec yangh. Eix leiz se hnangv nor, mbuo sienx Ging-Sou nyei waac dorh sienx longx liuz ei jienv zaux-mbiec yangh. Da'yietv Ti^mo^tai oc, da'feix zaang 12 yiemc gorngv oc, maiv dungx bun haaix dauh laaix meih hnyangx-jeiv lunx mangc faix meih. Daaux nzuonx oix zuqc zoux nyungc zeiv longx bun sienx nyei zuangx mienh zuotc meih nyei, zuotc meih gorngv nyei waac caux zoux nyei sic. Meih hnangv haaix nor hnamv mienh, hnangv haaix nor sienx Yesu, yaac zoux cing-nzengc mienh. Aamen. Baulo kuinx Ti^mo^tai oc, orn Ti^mo^tai hnyouv, mv dungx bun mienh laaix meih hnyangx-jeiv lunx nyei yietc dauh mienh aqv, zoux bun mbuo maiv nyungc zeiv zuotc nyungc wuov. Ti^mo^tai se yietc dauh nyei lunx nyei mienh mv baac dorh jiu-baang. Ninh, Baulo orn ninh hnyouv gorngv, meih mv dungx bun meih nyei daaux nzuonx bun meih mienh mangc piex meih hnyangx-jeiv lunx nyei yietc dauh. Oix zuqc zoux nyungc zeiv longx nyei bun ninh mbuo zuotc, oix zuqc zoux cing-nzengc nyei mienh. Zoux cing-nzengc mienh se mbuo mv zoux zuiz, mbuo mv maaih a'nziaauc jauv fai mbuo hnamv doic fai wuov nyungc wuov. Baulo kuinx Ti^mo^tai hnangv nor zoux nyungc sic yiem norm jiu-baang. Da'feix nyungc, mbuo horpc zuqc bun kuv fienx mingh taux lingh wuonh hnyouv sie nyei mienh. Lingh wuonh hnyouv sie. Let us give the gospel to hungry souls. Lingh wuonh hnyouv sie nyei mienh, dongh wuov mv gaengh sienx wuov deix wuov, ninh mbuo, Ging-Sou gorngv ninh mbuo lingh wuonh hnyouv sie, oix zuqc dorh ninh mbuo daaih sienx Yesu, oix zuqc bun ninh mbuo hiuv taux Tin-Hungh, mbuo nyei Tin-Hungh naaic dongh haaix dauh, mbuo nyei Tin-Hungh naaic tengx mbuo. Da'yietv Ko^lin^to oc, 15 zaang da'yietv taux da'feix yiemc wuov, zuangx gorx-youz aac, yie oix bun meih mbuo jangx jienv zinh ndaangc yie zunh mbuox meih mbuo nyei Kuv fienx. Naaiv kuv fienx meih mbuo zipv daaih zoux gorn ndoqv sienx duqv wuonv. Se gorngv meih mbuo nanv wuonv yie zunh nyei kuv fienx, naaiv kuv fienx ziouc bun meih mbuo duqv njoux. Maiv zeiz aqv, meih mbuo sienx maiv lamh longc. Yie ganh zipv daaih nyei ei, yie zunh mbuox meih mbuo mi'aqv. Gauh longc jienv jiex nyei se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, yaac hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, ninh zuqc biopv jienv taux da'faam hnoi, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc bun nduov, bun taux nduov, mienh gaengh hiuv Tin-Hungh nyei wuov deix, mienh zunh kuv fienx bun ninh mbuo hiuv, ninh mbuo hnyouv sie. Ging-Sou gorngv lingh wuonh hnyouv sie mienh se benx wuov maiv haiz, mv haiz jiex gaengh yaac jiex Yesu nyei kuv fienx wuov deix wuov, benx dongh mv gaengh duqv haiz wuov deix wuov, lingh wuonh hnyouv sie nyei. Ninh mbuo horpc zuqc duqv sienx aqv, mv baac mv sienx, gaengh sienx wuov deix wuov, ninh mbuo lingh wuonh hnyouv sie. Hnangv naaic, wuov Aa^motv oc, sic wuov oc, Aa^motv Ging-Sou 8 zaang 11, 12 yiemc ninh gorngv taux, Ziouv Tin-Hungh gorngv, Mangc maah! Hnoi-nyieqc oix taux, yie oix bun deic-bung buangh zuqc domh huaang domh ngorc, maiv zeiz ngorc hnaangx, yaac maiv zeiz ngorc wuom. Mv baac ninh mbuo oix ngorc maiv duqv muangx Ziouv nyei waac. Ninh mbuo oix yiem naaiv diuh koiv youh jienv mingh taux wuov diuh koiv, yiem baqv bung mingh taux dong bung, tiux jiex mingh tiux jiex daaih, tiux jiex naaiv, tiux jiex wuov, lorz Ziouv nyei waac, mv baac ninh mbuo lorz maiv buatc aqv. Eix leiz se gorngv taux lingh wuonh hnyouv sie nyei wuov deix wuov. Se gorngv mbuo ih zanc mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac, mbuo maiv sienx oc, haiz Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv, yie doqc daaih naaiv mbuo mv sienx, gunv mbuo sienx daaih nyei baac lorqc. Mv baac mbuo mv sienx, mbuo mv muangx nor, lingh wuonh hnyouv sie. Mbuo maaih ziouc mbuo lingh wuonh hnyouv sie nyei. Mv dungx hnamv gorngv yie youh haic loh, nduov, hnoi-hnoi buov in, hnoi-hnoi hopv diuv nquin jienv yiem, hnoi-hnoi mingh mbaah fai mingh party jienv yiem, la'kuqv Tin-Hungh, mv zorqv Tin-Hungh yiem wuov ndaangc maengx, mv zorqv Yesu yiem wuov ndaangc maengx, la'kuqv Tin-Hungh, bun Tin-Hungh kungx yiem mbuo nqa'haav hnangv, kungx mingh lorz baamh gen hnangv. Hnangv naaic, o, mbuo zoux mv lamh longc oc. Mbuo hnangv mbuo lingh wuonh hnyouv sie, sienx nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Maiv sienx nyei mienh mbuo mv gaengh duqv hiuv naaiv lingh wuonh hnyouv sie, Ging-Sou nor gorngv. Hnangv naaic, yie aengx da'nqaang gorngv jangx wuov yiemc Ging-Sou oc, Matv^taai wuov, Yesu gorngv taux mv dungx hnamv yie daaih baamh gen bun, jangx yie mv jangx faan dangh norm dorngx, ih zanc da'nqaang faan naaic. Yesu gorngv taux wuov mv dungx hnamv taux yie daaih baamh gen bun, baamh gen taaih baengh naaic. Meih mbuo nziex bieqc hnyouv dorngc gorngv, nyungc gorngv Yesu youc daaih njoux yie mbuo, daaih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih duqv longx. Yesu zuqc hnangv nor gorngv oc. Mv baac mv zeiz hnangv nor. Yesu gorngv naaic se benx bun taux mbuo hmuangv doic oix sienx Tin-Hungh. Mbuo biauv zong hmuangv doic naaic maaih ziex laanh, 11, 12 laanh fai biaa juqv hmuangv mienh fai, haih bun doic nyei. Gorngv Yesu caux mienv naaic mv fih hnangv oc. Mienv mv ndongc Yesu liuz, mv hingh Yesu liuz, Yesu ninh daaih, Tin-Hungh ninh daaih baamh gen nor, ninh cuotv seix yiem baamh gen nor, ninh haih bun mbuo, mbuo haih sienx ninh nyei, haih bun doic. Naaic, maaih buoc caux mbuangz fai sieqv caux maa fai dorn caux die fai mv horpc naaic se benx eix leiz gorngv taux nyei die mv oix sienx, yie oix sienx nyungc wuov eix leiz oc. Hnangv nor zeiz aqv. Duqv bieqc hnyouv dorngc gorngv, yie gorngv, mbuo haiz yie gorngv se gorngv da'lov naaic gorngv Yesu daaih laaix benx bun baamh mienh mv njien-youh lorqc, zeiz hnangv nor. Se porv mengh bun mbuo hiuv duqv gorngv, zeiz nyei oc. Ninh gorngv mv dungx hnamv taux gorngv yie daaih bun baamh gen taaih baengh naaic, eix leiz se gorngv taux hmuangv doic haih bun nqoi. Maaih deix oix sienx, maaih deix mv oix sienx. Maaih deix oix sienx loz-jauv, maaih deix oix sienx Yesu hnangv naaic bun nqoi. Mbuangz caux maa buoc, sieqv caux maa, dorn caux die, hnangv naaic benx bun nqoi nyei jauv. Zeiz nyei oc. Wuov zanc yie mbuo, yie caux nyei die mbuo, nyei maa mbuo, yie mbuo bun nqoi. Yie mbuo bun nqoi daaih, yie mbuo aengx daaih norm biauv yiem, Zinh ndaangc mv gaengh sienx Yesu ziouc yie mbuo juangc jienv biauv yiem nyei. Ninh hnangv nor bun cing gorngv yie mbuo dorn caux diex bun nqoi yiem oc. Yesu daaih baamh gen naaic hnangv nor. Mv dungx hnamv gorngv oc, ninh gorngv mv dungx hnamv gorngv yie daaih baamh gen, baamh gen taaih baengh longc. Baamh gen taaih baengh naaic se gorngv taux mbuo sienx nyei jauv mv fih hnangv nyei, bun mbuo hnangv nor haih bun nqoi nyei wuov oc. Hnangv naaic, zien-zien Yesu cuotv seix daaih bun mbuo haih taaih baengh nyei lorqc. Yietc zungv taaih baengh nzengc yiem baamh gen naaiv. Mv maaih nyungc oc, haih mv duqv longx fai mv duqv njoux fai mv zeiz hnangv nor. Lugaa oc, yiem doqc kang Ging-Sou da'nyeic zaang 10 yiemc, 11 yiemc gorngv, Fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. 11 yiemc, Ih hnoi yiem Ndaawitv nyei mungv, meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv, dongh Ziouv Giduc, Jesus Christ, dongh Ziouv Giduc. Mienh muoz, ih hnoi Yesu yiem Ndaawitv Hungh nyei mungv cuotv seix. Ndaawitv Hungh oix zuqc zipv naaiv dauh gu'nguaaz yiem cuotv seix yiem wuov Ndaawitv Hungh nyei mungv. Wuov zanc hnoi yiem Ndaawitv Hungh nyei mungv. Setv mueiz nyei waac oc, yiem naaiv da'yietv da'nyeic oc, taux da'faam da'feix, mbuo hnangv naaiv ih hnoi mbuo haiz doz, haiz nyei doz se mbuox mbuo oix zuqc bun longx jiex nyei zingh nyeic mbuo nyei Njoux Ziouv, Yesu. Longx jiex nyei se dongh yietc liuz maiv haih zitc, maiv haih waaic nyei zingh nyeic. Dongh haaix nyungc mbuo hnamv gaux, yietc liuz maiv haih waaic maiv haih zitc nyei zingh nyeic. Jiem, Ging-Sou gorngv jiem zuqc haih zitc nyei, longc douz sinx haih zitc nyei, mv baac mv haih zitc nyei ga'naaiv naaic haaix nyungc? Benx mbuo nyei hnyouv oc, mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaiv maiv haih zitc. Gorngv mbuo hnamv Yesu nor, mbuo hnamv, mbuo zipv Yesu yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo mv haih zitc oc, mbuo bun ninh, mbuo bun naaiv nyungc ninh. Ih hnoi mbuo m'jangc sieqv oc, ninh nyei dorn nyei sieqv yiem daaih zoux leiz-baaix nyei duqv haiz deix kuv fienx nor, mbuo zipv Yesu yiem hnyouv nor, mbuo bun deix zingh nyeic ninh oc. Mbuo dauh dauh bun deix zingh nyeic ninh. Da'nyeic nyungc oc, wuov nyungc mbuo hnangv haaix nor, mbuo hnamv mangc gaax oc, Tin-Hungh heuc mbuo nyei, Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic naaic se dongh Ziouv Yesu cuotv seix naaiv dauh gu'nguaaz caux naaiv norm hnoi ndongc haaix nyei longc jienv. Bun mbuo hnamv gaax ndongc haaix longc jienv. Tin-Hungh hnamv mbuo oc, yiem Yo^han Sou wuov, da'faam zaang 16 yiemc wuov. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaic, mbuo gorngv mbuo mv sienx nor, mbuo mv haih duqv yietc liuz maengc. Mbuo sienx liuz mbuo duqv yietc liuz maengc aqv. Mbuo nyei Tin-Hungh naaic se hnangv nor bun mbuo oc. Mbuo Tin-Hungh hnamv mbuo naaic hnangv nor, mbuo zuqc hnamv ninh, mbuo zuqc bun haaix nyungc ninh, hnamv mangc gaax oc. Laauc Yaangh Sou 22 zaang 17 yiemc gorngv, Singx Lingh caux siang-mbuangz lomh nzoih gorngv, Daaih maah! Haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac, haaix dauh haiz naaiv deix waac yaac oix gorngv, yaac oix zuqc gorngv, Daaih maah! Haaix dauh jangx nqaatv, gunv bun ninh daaih baeqc hopv naaiv yungz maengc nyei wuom. Haaix dauh jangx nqaatv, gunv bun ninh daaih. Yie mbuo buatc taux gorngv, yie mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, yie mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun yie mbuo baeqc baeqc hopv naaiv yungz maengc nyei wuom. Jangx nqaatv nyei mienh se hnangv nor, lingh wuonh hnyouv sie nyei mienh se hnangv nor oc. Baengh orn nyei jiex Yesu cuotv seix zipv bun mbuo dauh dauh oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo. Yiem ih hnoi oc, mbuo haiz nyei waac se benx gorngv setv mueiz nyei waac. Yiem naaiv Ging-Sou se gorngv, nduov, yie maiv doqc Janx nyei aqv. Nduov gorngv doqc Janx nyei daaih longc deix ziangh hoc nor, meih mbuo ganh who's not reading in Mien, you can read in English Bible. Okay? Thank you. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc.